Suure osa eluks vajalikust infost saame kuulmise abil. Me kuuleme, kust poolt ligineb auto või kui avaneb uks. Me helistame, lobiseme, kuuleme muusikat. Aga kuidas saab selle info inimene, kellel on kuulmislangus? Viipekeeles, kehakeeles, sõbralikult. Ja see võiks olla küll viipekeel, kui oskaks. Aga kui ei oska, siis on see ikkagi kuidagi kättekeel rohkem. Ma arvan, et teistmoodi ei saa. Võimalikult selgelt. Ostad kõrvakuulmisaparaadi, kuuled paremini ja räägid siis kõvemini loomulikult lähedal. Ma ei tea, kuidas nad siin suhtlevad. Mingi selle, kas see on see keel, mis keel ta on. Kas kuulmislangus ja kurtus on erinevad asjad? Kurtus võib tulla millest iganest. See võib tulla tüsistustest. Meie pere puhul see, et meie lapsed on kurdid, on geneetiline mutatsioon. Mina kannan kurtuse geeni, minu abikaasa kannab kurtuse geeni. Ja meie laste puhul said need niinimetatud vigased geenid omavahel kokku. Ei pea saama need vigased geenid kokku, et meil võib ikkagi sündida kuulja laps. Ja mis kõige hämmastavam, et see on kõik alguse saanud Liivi sõjast, kus oli palju katke ja need, kes selle üle elasid, nende geenid lihtsalt muteerusid. Osa Lätimaast ja meie Lõuna-Eesti. Et sealt on see alguse kõik saanud. Eesti on Euroopa kõige suurema protsendiga nagu rahvastik kogukond, kus sünnib kõige rohkem kurte väikseid lapsi. Me ju ei teadnud, mis saab Marust edasi. Et meie jaoks oli see maailm sama uus nagu igale teisele inimesele tänava pealt. Ja ilmselgelt on see šok nii suur, et sa mõtled, et mis nüüd edasi. Kõige esimene võimalus on loomulikult viipekeel. Ja me käisime abikaasaga mitmel viipekeele kursusel. Me üritasime seda õppida ja me ka viiplesime mingil määral. Niimoodi, et me oskame öelda, et kiiresti basseinist välja ja nii ei tohi. Aga muidu üldjuhul me enam viipeid enam ammu ei kasuta ja ma pigem ütlen, et me ei oska viipelda. Ma ei oska rääkida viipekeelt. Ma ei ole õppinud seda, kuna mul ei ole seda keelt vaja õppida. See on kurtide keel. Implanteerimine on, see ei ole kuuldaparat, mis võimendab heli. Kui me kõik teame, siis inimesel on kõrvatigu, sinna kõrvateo sisse läheb väike elektrood, millel on sellised kombitsad ja ta haarab nendest pisikestest järgi jäänud närvirakukestest kinni. Ja hiljem, kui kõik armid on taastunud, peakene on luustunud, siis ta saab külge endale välise protsessori ja see protsessor hakkab saatma helisignaale temale aju. Ja aju omakorda genereerib need heliks. Ehk siis see, mida meie arvame, et ta kuuleb, see tegelikult peaks olema just kui heli, aga me tegelikult ju keegi ei tea, kuidas ta päriselt kuuleb. Siin on nüüd see protsessor. See siin on aku või siis siia võib panna ka patareid. Siin on mikrofon. Siit see heli liigub siia saatja rõngasse ja pea sees on magnet. Näete, ta haarab niimoodi kinni. Kui me võtame selle ära, siis laps ei kuule ja kui nad on ühenduses, siis laps kuuleb. Ja siit saati rõngas saadetakse talle signaalid pea sisse ja siis laps kuulebki. Kurdi lapse rääkima hakkamine erineb ilmselgelt tavalapse rääkima hakkamisest, sest kui väike laps hakkab koogama umbes 4 kuuselt, siis meie lapsed seda ei mitte ei hakanud. Ehk siis meie lapsed, nemad olid vaid kui sukad. Mingil hetkel nad häälitsesid, aga see häälitsemine lõppes väga kiiresti ära, sest et laps reageerib ise enda häälele ja hakkab tekitama üha uusi. Ja selleks, et hakata rääkima, sul peab olema arusaamine sõnadest. Ehk siis, kui Ukumaru
implanteeriti ja protsessor sisse lülitati, siis need esimesed reaktsioonid, mis tulid, olid, need ei olnud järsud, need ei olnud sellised, et aala teisel kuul ta hakkas rääkima. Et ta kompas maailma, ta üritas aru saada, mis helid tähendavad, kus need tulevad. Ja iga heli jaoks tuli omakorda tähendus ja ühel hetkel me avastasime, et ups, ta räägibki. Kui nad olid 5-aastased, siis nad olid jõudnud enda arengus järgi tavalastele. Nii et nendel olid kõik häälikud olemas. Nad mõlemad oskasid lugeda, enam vähem kirjutada. Minu lapsed alustasid ikka mitte eralastajas, aga just erivajadustega lastajas, mis on Heleni kooli lastajad, mis on suurepärane lastajad ühe sellise lapse jaoks. Selles lastajas on olemas sobitusrühmad, mis tähendab, et rühmas on 13 last, kellest 3 last võivad olla siis erivajadusega lapsed. Ehk siis üks erivajadusega laps võrdub 3 tavalapsega, aga ülejäänud 10 last on tavalapsed ja need on enamuses nagu valitud sellesse lasteaeda need, kes on hea kõnega ja kes aitavad meie lapsi saada tavalisteks toredateks lasteks. Ma tahan nüüd asja katsida. Ära mine peale, palun! Ära mine peale! Ära! Üks nüüd! Kõik sõltub lapsest, kas erikool või tavakool. See sõltub lapse vaimsetest võimetest ilmselgelt, kui palju lapsega on tööd tehtud. Et nii ei ole, et me implanteerime ära ja nüüd ta ongi valmis. Tava lapse läheb tava lasta. Klassi kaaslased suhtuvad minu täiesti tavaliselt, et ma olengi nagu, täpselt samamoodi nagu nemas. Aga ma siiski arvan, et kõik implanteeritud lapsed, neile on palju suuremad võimalused minna tavakooli, minna ülikooli, olla riigile head kodanikud. Mind on alati üllatanud, et kui inimesed on saanud teada, et tuule ja maru ei kuule, siis on esimene hetk, aga nad on ju nii terased. Et umbes nii, et kui nad on kurdid, siis nad peaksid olema ka, et inimestel on arvamine, et see kurtus on ka natukene nagu vaimne puu. Üks asja on veel, mis mulle natukene haiget teeb ja mis mulle eriti hinge ei mahu, see, et arvatakse, et kui meie oma lapsed oleme implanteerinud, siis see teeb meist halvemad emad kui need, kes ei ole oma lapsi implanteerinud. Et me oleme vägivaldselt lisanud oma lastele midagi nende kehasse, nende peasisse. Oleme teinud oma lastest vabatahtlikult robotid ja küborgid, siis see ei ole nii. Et me oleme lihtsalt andnud oma lastele võimaluse kuulda, saada osa sellest maailmast, suhelda teiste inimestega, õppida keeli. Nende maailm on palju rikkalikum. Nad saavad kuulata muusikat, nad saavad tantsida. Ilmselgelt nad võiksid ka tantsida kurtidena, aga ma arvan siiski, et nende maailm on kordades rohkem avatud kui siis, kui nad ei oleks olnud kuulijad, nagu nad praegu on. Mida mina arvan, on praegu kurtide üks kõige suuremaid põhjendusi minu tutvusringkonnas see, et me vägivaldselt lõikame oma last, paneme ta vägivaldselt operatsiooni lauale, paneme ta narkoosi alla. Ja siis elus tuleb nii palju selliseid olukordi ette, kus me ei saa seda nagu nii vältida. Nagu nii ta võib siin operatsiooni lauale sattuda, aga võita on lihtsalt nii palju rohkem. Nii palju enamat on võita kui see, et jättas operatsioon tegemata. Ja tüsistused on kõikide operatsioonidega võimalikud. Tavalise mandli operatsioonil on samasugused tüsistused võimalikud. Minu arust on kõige ägedam võimalus meie lastel see, et kui sulle ei meeldi miskit, sulle ei meeldi emme pahandamine, sulle ei meeldi, kui emme midagi sinu käest nõuab või siis sinu käest midagi nõuab, siis sul on alati võimalus see protsessor välja lülitada
ja teha nägu, aga ma ei kuulnud. Ma ei kuulnud, et sa käskisid mul nõusid pesta. Ma ei kuulnud, et sa palusid mul prügikasti välja viia. Aga see on selline lõbus asi selle juures. Ega nad saavad ju aru ka, et me näeme neist läbi. Kui on hästi suur lärm või mingi hääl, mis häiriks, siis ma võin ju iga kell lüütada protsessori välja. Ma ei kuulegi mitte midagi. Elan täiesti vaikuses. Aga üldiselt ega nad neid ikka niimoodi välja päeva sees ei lülita. Pigem on see protsessor neile kui keha osa. Et see on üks osa nendest. Nendega minnakse magama, neid ei taheta ära võtta. Ja hommikul vara pannakse neid kiiresti pähe. Tahaksin saada piloodiks ja laevakapteniks. Ma arvan küll, et kellel on implantaadid, et nemad ikka võiksid nagu piloodiks ja laevakapteniks saada. Puudab inimene olnud terve oma elu. Kui ma olin 4-kuune, siis ma põdesin kõrvapõletikku. Ja arstid olid väidetavalt annud mulle sellist ravimit, mis oli mu kuulmis ära võtnud. Ja selle teadmisega elasin ma kogu oma elu, kuni 6 aastat tagasi lasin teha endale geneetilise testi. Miks ma seda testi tegin? Sellepärast, et minu isa on vaegkuulja ja ka minu õel on kuulmislangus. Ja see tundus kuidagi kahtlane minu jaoks. Sest ka nendel oli olnud kõrvapõletik ja nendel oli antud valesid rohtusid, et see ei tundunud väga loogiline. Ja tegin geneetilise testi ära ja tõepoolest on minul olemas selline geen nagu konneksiin, numbrit ei praegu ei mäleta, aga selle geeni tagajärjel olen ma nüüd olnud vaegkuuljaks. Kasutan kuuldeaparaati. Ma kasutan seda juba 6 aastat. Enne seda olin ma ilma aparaatideta vaegkuulja. Ja ma ei pidanud ennast tegelikult sugugi vaegkuuljaks. Ma arvasin lihtsalt, et ma kuulen natukene halvasti, aga mis siis? Kuuldeaparaadita kuulen mina umbes 50% sellest, mida kuuleb tavakuulja. Ehk siis pool, mida sa räägid, läheb mul kaduma. Kui ma panen aparaadi, siis on, ma pakun, et ma kuulen 80%, mis sa räägid. Kõike ma ka ei kuule. Nii head aparaadid veel ei ole välja mõeldud. Et arvatakse, kui inimene on kuulmispuudega, jääb ta tihti peale kultuurisündmustest ilma. Ta ei saa käia teatris, ei saa käia võib-olla kontsertitel ja kindlasti ei saa ta tantsida, sest ta ju ei kuule muusikat. See arvamus on täiesti vale. Minu isa oli kuulmispuudega ja ta juhatas orkestrit. Minu õde on kuulmispuudega, ta on muusikõpetaja. Mina ise tantsin tantsutruppis. Meil on olemas või meil on moodustatud juba vaegkuuljate ja kurtide tantsutrupp, kelle moto on see, et muusika meid ei sega. See on huumoriga öeldud. Siis tegelikult me tantsime väga hästi. Me tajume muusikat nii nagu teised inimesed. Me peame rütmi ja meie tantsud on vägagi nauditavad. Valmis? Jaa!
Sageli peetakse kuulmispuudega inimesi kurtideks. Aga minu arvates on tegemist enamalt jaolt vaegkuuljatega. Kurte on Eestis 2000 ja vaegkuuljaid on 10-12% elanikkonnast. See tähendab seda, et meid on vähemalt 200-300 000. Ja kurdi ja vaegkuulja vahe on minu arvates see, et kurt räägib viipekeelt ja vaegkuulja räägib kõnekeelt. Mina kui vaegkuulja oskan natukene küll ka viipekeelt. Kurdiks ma ennast ei pea, aga kui ma nüüd aparaadi ära võtan ja kui ma ei saa sinuga suhelda, siis võimalik, et ma pean hakkama kasutama mingit teist moodust, seal hulgas ka viipekeelt. Kust jääb üle? Sageli arvatakse, et viipekeel on selline mugav keel, õpid ära ja saad igal maal hakkama kurtide inimestega, kes seal maal elavad. Ei ole nii. Igas riigis on oma viipekeel. Mina oskan eesti viipekeelt. Mitte küll palju, aga oskan. Natukene oskan ma ka rahvusvahelist viipekeelt. Ka selline viipekeel on olemas. Aga Eestis elavad kurdid räägivad enamasti eesti või vene viipekeelt. Sageli arvatakse kuulmispuudega inimese kohta, et ta räägib halvasti, et tema intonatsioon on teistmoodi, tema häälikud on rohkem nasaalsemad. Ja siis on küsitud, et kuidas sina nii hästi räägid. Aga mina olen kasvanud kuuljate keskkonnas. Ma olen käinud tavalises koolis. Minu ümber on olnud inimesed, kes räägivad hästi ja tõenäoliselt olen ma neid jäljendanud. Ja ma ei olegi mõelnud, et kuidagi teistmoodi võiks rääkida. See, et ma olen vaegkuulja, seda fakti ma loomulikult kõikidele kohe ei ütle. Kui vähegi võimalik, ma püüan seda vältida. Ma püüan olla nagu tavaline inimene. Ja seda ma ka olengi. Aga on juhtunud sellised situatsioone, kus ma olen pidanud natukene piinlikust tundma. Sellepärast just, et ma ei ole öelnud. Näiteks on seltskonnas midagi minu käest küsitud, mida mina ei ole kuulnud. Ja selleks, et piinliku olukorda vältida, olen ma pakkunud mingisuguseid variante, mida võib-olla küsiti minu käest. Aga need variantid on paraku valed olnud. Ja piinlik situatsioon läheb aina rohkem edasi. Ja see on minu viga olnud. Aga vaegkuuljad ongi sellised, kes tahavad olla väga normaalsed. Ja tahavad olla kuuljad. Ja nagu kurdid ütlevad meile, me oleme kahe maailma vahel. Me ei ole kuuljad ja me ei ole kurdid. Ja meil on väga palju probleeme just sellega, et me ei tunnista seda. Et me oleme vaegkuuljad ja me vajaksime natuke teistmoodi kohtlemist. Kurtidel seda probleemi ei ole. Kurdid ütlevad kohe välja, nemad on kurdid, nemad ei kuule. Ärge üldse mõelgegi meiega suhelda samamoodi nagu teistega. Oma elus olen ma teinud päris mitmesuguseid töid. Enamasti olen ma olnud raamatupidaja kuskil firmas. Olen olnud tavaline raamatupidaja, olen olnud pearaamatupidaja, olen olnud maksuametis spetsialist. Ja minu töö on olnud ka suhtlemine klientidega. Kas kuulmislangus on minu tööd mõjutanud? Kindlasti on. Sest suheldes erinevate inimestega olen ma kohtunud ka nendega, kes ei räägi väga hästi, väga hea diksiooniga. Võivad puterdada, võivad rääkida võõrkeeles. Võõrkeeled on mulle rasked olnud. Aga üldjuhul ma olen oma sisulise tööga toime tulnud.
kui võtame seda raamatupidamist, siis raamatupidamistöö eeldab arvuti kasutamist, eeldab loogikat, matemaatikat, korrektsust. Need asjad on ju kõik kuulmisest sõltumatud. Need ei puuduta kuulmist. Aga suhtlemine klientidega, toimetulemine võib tekitada raskusi. Praegu töötan ma Eesti Vaegkuuljate Liidu tegevjuhina ja juhatuse esinaisena. Ja ma võin öelda, et praegune töö on täpselt see, mida ma teha tahan ja kus minu kuulmislangus ei ole kindlasti probleemiks. Kui kuulmislangusega inimene töötab mõnes asutuses, kus on vaja kuulmist rohkem, kui tal seda on loomupäraselt antud, siis on võimalik seda töökohta kohendada vastavalt tema vajadustele, hankides spetsiaalsed valgusseadmed, vastavad vibratsiooniga äratuskellad, näiteks käekellad, suitsuandurid on olemas, sellised, mis teevad madalamat häält kui tavalised suitsuandurid, telefonid, mis võimendatakse, siis on olemas kommunikaatorid suhtlemiseks kuulmispuudega inimestele. Erinevad seadmed on ja seda tööd on võimalik teha nii väiksema kuulmislangusega kui ka suurema kuulmislangusega inimesele, vastavalt tema oskustele. Kui mina tahaksin töötada kliendi teenindajana külapoes, siis ma seda tegelikult teha ei saa, sest ma ei pruugi kuulda kõikide klientide soove. Ma võin anda valesid asju. Ma võin lõigata vorsti rohkem, kui klient küsis ja töökvaliteet kannatab selle all. Aga keegi teine, kellel on kuulmine vähem kahjustatud kui minul, saab seda tööd vabalt teha. Kui ma kandideerin mõnele ametikohale, siis ma kindlasti ei ole selleks valmis, et ma ütlen tööandjale, ma ei kuule. Kindla peale ma testin, ma proovin, ma tahan olla nagu tavaline inimene ja ma ei ütle seda, et ma ei kuule, sest võib-olla seda pole vaja. Võib-olla ma saan tööülestannetega väga hästi hakkama ja ma ei näe mingit põhjust, miks ma peaksin seda rõhutama, et mul on selline erivajadus, et võib juhtuda selliseid olukordasid, kus ma ei kuule. Ma ei ütle seda enne, kui selleks ei ole oluline vajadus tekkinud. Inimesed, kes ei tea, kuidas kuulmispuudega inimesega tuleks suhelda, arvavad sageli, et mida kõvemini sa räägid, mida rohkem sa suud liigutad, mida rohkem sa kätega vehid, seda paremini aru saab. Tegelikult see nii loomulikult ei ole. Kuulmispuudega inimesega on kõige targem rääkida natukene aeglasemalt. Sa võid rääkida natukene kõvemini, aga ära karju. Ja kätega vehkimine ei ole ka väga ilus vaadata. Et vältida piinlike situatsioone näiteks pangas, kus pangateller tihti peale räägib kliendiga nii, et ta otsa ei vaata. Ja mina ei pruugi seda kuulda. Samamoodi ma ei taha talle öelda, et palun räägi kõvemini, siis ta võib hakata hoopis karjuma. On mul kotis kaasas üks selline abivahend, ehk siis liikmekaart, kus on juhis, kuidas minuga suhelda. Ma annan selle kaardi kliendi teenindajale ja piinlik olukord jääb olemata. Sellised situatsioone, kus kuulmispuudega inimene võib hätta jääda, on teisigi. Kui võtame näiteks röntgeni. Röntgenis on vaja hingata, mitte hingata, paigal olla, tõsta oma lõug üles. Aparaati seal kasutada ei tohi. Ja kui sa eelnevalt ei ole öelnud, et sa ei kuule, siis võib juhtuda, et röntgeni pilt ei tule sugugi mitte nii välja nagu vaja. Ja kui mina olin laps, siis mina seda kindlasti ei julgenud öelda. Ja väga tihti tulid meedikud minuga riidlema. Miks sa ei teinud nii, nagu sa pidid tegema? Ma ju ütlesin sulle, et ära praegu liiguta. Aga mina ju ei kuulnud seda.
kahe lapse ema ja ühe lapse vanaema. Võin ma öelda, et lapsed ja ka lapselaps on arvestanud minu kuulmispuudega juba väga väikesest peale. Kui minu lapsed olid väikesed ja magasid vankris või juhtus nendega teises toas mingi õnnetus, hakkasid nutma ja kui mina ei kuulnud neid, siis võis juhtuda, et naabrid arvasid minust midagi halvasti. Laps nutab ja ema ei tee mitte välja. Aga kuulmispuudega inimene on üldiselt teadlik sellest, et sel ajal, kui laps magab või mängib rahulikult oma ette, võib midagi juhtuda. Ta rohkem valvel kui tavaline ema ja ta läheb vaatama iga natukse aja tagant, kas kõik on korras. Praegu on noortel kuulmispuudega emadel elu palju kergemaks tehtud. On olemas beebiandurid, on olemas vibratsiooniga käekellad, mis annavad märku, kui laps nutab. On olemas valgusandurid, on veel igasuguseid erinevaid võimalusi, aga sellegi poolest kuulmispuudega ema teab alati, et ta peab olema rohkem valvel kui teised. Ka lapsed on niimoodi üles kasvanud, et nad teavad, et ema ei pruugi kuulda, näiteks kui telefon heliseb, kui uksekell heliseb. Nad tulevad ja ütlevad ise. Meow. Meow.